Ba Yann, Yann zo o pourmen e-tal-kichen. Ba ni hon-daou zo astrakant project ya. Ar raktres eo wirion em eus kroget ba pa oe mon ba ni hon-daou o chom ba ba Istanbul, ba Turki. Peur zo seizh bloaz zo, eizh bloaz zo bremañ. Hag hag gant ar c'hoant ba d'ober ba gwechall 'meump graet kalz a festoù-noz ba enfin dreist-holl ba Breizh ba Breizh dreist-holl ba Bro-Dreger. Met c'hoant 'moa d'ober un dra bennak gant ba tout ar c'hanaouennoù hag a zo ba ba Breizh quoi, enfin gwerjoù ha kan-a-boz ha sort march, enfin traoù ne vint ket klevet alies quoi, enfin bah enfin me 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 gav domaj un tamm quoi ma ma ne vint ket kanet gwerjoù a-wechoù, enfin da skouer hirio amañ ba ba Pariz ba ez eus ba tud hag ba ba bet on ba an dud-se zo akoustumet da vont d'ar fest-noz ha da selaou ba gavotenn plint traoù emo-se met 'benn ar fin ne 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 vo ket klevet alies gwerjoù quoi. Bah dre vras setu setu ar raktres. A-wechoù 'ba Breizh, bon bah bremañ aboe aboe un nebeud a michoù 'ba 'ba Breizh nemetken. Met sañset a-benn nebeut e reomp ba tro ar bed en-dro. N'ouzomp ket pelec'h da, da Gres pe da Georgia pa de nebeut michoù quoi. Peogwir e ret dimp beaj evit Yeah, ya, an daou gant ar bugel hag ba, evit selaou traoù all, evit evit kaout ba awen, evit kanaouennoù nevez, evit evit selaou sonerien all, dañsoù all. Div div bladenn zo deuet er-maez, enfin etre tout meump graet meump graet piler etre tout, met daou zo Daou zo deuet er-maez hag an daou all zo da, da gaout war, war hon lec'h internet. Ha sañset e teuo unan all er-maez a-benn fin ar bloaz pe klask a reomp fin ar bloaz marteze, ma vo, ma vo chañs ganeomp da, ba da echuiñ quoi. Ba ni a reomp ba pa bon dreist-holl pa vez kroget da labourat war war an ton nevez. Dre vras e vo kroget gant gant tonioù deus Breizh nemetken hein. Tonioù deus Breizh ha ba tonioù hengounel kentoc'h. Nebeut tonioù 'meump savet met pas kalz hein, met met tout an tonioù hag hag ar pozioù zo deus deus Breizh deus Breizh-Izel kentoc'h. Nemet an instrumentoù zo deus Bro-Turki hag e ra ba ya un doare all marteze met met 'benn ar fin e sonerezh Breizh hein. Enfin ba ya ya Ba evit ba peogwir 'meump bet chañs d'ober d'ober koñsertoù ba ba Bro-Turki pe ba Bro-Gres hag evit ar re eno Hon sonerezh n'eo ket sonerezh deus Bro-Turki tamm ebet hein, enfin evito e sonerezh ba deus broioù estren, enfin ba deus Breizh evel-just, mais evito n'eo ket n'eo ket sonerien n'eo ket n'eo ket sonerezh an Oriant tamm ebet evit evito. Hag evidon-me kennebeut. Nann, unan zo un oud, ba oud zo zo c'hoariet ba Er Balkanoù dija, Turki ha goude-se bon bah Liban, tout tout an traoù-se betek betek Bro-Marok. Met an oud-se zo bet prenet ba ba Istanbul hag an instrumantoù bihanoc'h zo zo ur saz pe anvet ivez Bağlama ba Bro-Turki hag an Yann a c'hoar unan unan bihan-tre met met unan unan kalz hiroc'h a zo. Evit, evit ar re barrek war, war, war ar saz. Ha se zo an out ba Bro-Turki zo kentoc'h un dra evit ar re desket war ar sonerezh. Met ar saz zo kentoc'h un dra hengounel-tre quoi. Ba 'vit 'vit c'hoari ba tonioù simpl asambles 'barzh ar familh gant mignoned enfin kentoc'h un dra simpl quoi enfin oblij a ra din ar soñj setu perak 'meump lakaet se. Ça te dit? Bah merci la mission bretonne. Ha ken, ken ar wech all, kentañ tro ar mission bretonne. Certainement pas une gavette de Scrignac, c'est sûr, mais... La suivante est un peu plus... plus gavette de la fin de l'après-midi, voire de l'apéro. Gavette de l'apéro au raki quand même. Ça va quand même être le dernier morceau. Ah bah oui. Ouais, faut prier pour qu'on arrive jusqu'au bout. Hein, parce qu'en plus, c'est un dernier morceau avec des fantômes, des intersignes, tout ça, des revenants. Donc en général, ça aide pas. Donc vu que le fantôme du 14e est dans le coin, visiblement, il habitait dans la mairie et puis on l'a dérangé en allant brancher la rallonge. Donc, Petra eo out? An out a ya peogwir ya zont a ran sonerezh eus Breizh-Izel met chomet meump e-pad pemp bloaz e Bro-Turkia. Ha du-hont 'meus kroget d'implij instrumanchoù deus Bro-Turkia quoi, 'vel an oud hag ar saz ivez. Ha peogwir plij a ra din, plij a ra din ar son hag Hag ya, mat eo an instrumanchoù-se evit evit muzik eus Breizh-Izel d'am soñj peogwir kajemant gwelloc'h evit ar gitar da lâret eo. Ya. Sañset eo muzik hengounel deus Breizh? Ya, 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 ya. Un tamm Soniñ a ran un tamm tonioù eus bro eus broioù all ivez a-wechoù. Pas kalz met un ton eus bro eus bro Kosovo ma karez. Mais mais tout ar pezh a vez sonet ganeomp, tout tout an traoù all quoi a zo deus Breizh-Izel ya, a zo traoù hengounel ya. Ya, ya. Hag ar pojoù a zo hengounel ivez. Ya, ya. Ya, n'on ket bet graet ganeoc'h ar pojoù. Nann, nann, nann. Ya, tout ar pojoù zo traoù, zo traoù kozh hag a zo bet kavet 'barzh hag hag a zo bet desket ganeomp 'barzh ar festoù-noz ha gant gant levrioù evel evel d'ar Barzhaz Breizh traoù mod-se quoi. Ya. Hag n'omp ket n'omp ket c'hoariet ar ganaouenn-se hiziv met un den deus Breizh-Izel en deus skrivet ar ganaouenn ur gwerz nevez evidomp ar bloaz paseet. Ur paotr a zo anveet Sten Charbonneau ha skrivet neus evidomp ur ganaouenn diwar-benn Pedro ha Inés hag a zo un istor deus bro Portugal. Mais ya, tout ar re all.